Құрметті ағайын, баршаңызды тәуелсіздік мерекесіне орайластырып, ұйымдастырылып отырған Достық сазы фольклорлық ансамблінің 10 жылдық мерейтойлық концертіне шақырамыз. Өтетін орны Ақтөбе қаласы өнер орталығы сағат 16:00-де. Яғни ертең барлығыңызды өнер мерекесінде күтеміз. Шаңырақтарыңызға шаттық, ырыс, несібе, береке мен мереке қосарланып, ене берсін қымбатты ағайын. Тек қана жақсылықта, қуанышта, әдемі мерекелік кештерде ғана кездесейік.